Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсейаг хуссарирыстойнаг ӕмкуысткӕнынады райрӕзт паддзахад Аланимӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕн уыд фембӕлд. Кадрон ивындзинӕдтӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг ӕмӕ экономикон райрӕзты министрӕй нысан ӕрцыд Бекъойты Геннадий. Сгарӕн мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы территорийыл куыд ӕххӕст цӕуы амалиуӕгады къабазы куысты тыххӕй закъон. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕ Сергей Лавров ӕмӕ Медойты Дмитрий Мӕскуыйы сӕ фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдтой уӕрӕсейаг-хуссарирыстойнаг ӕмкуысткӕнынады райрӕзт, республикӕйы ӕхсӕнадӕмон позицитӕ фидар кӕнын ӕмӕ Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл Женеваг дискусситы фӕлгӕтты ӕмархайды фарстыты фӕдыл. Мы ценим тесные отношения, которые сложились между нашими внешнеполитическими ведомствами, что, собственно говоря, отражает общий союзнический дух наших контактов. Мы сегодня обсудим, как выполняются договоренности, которые были достигнуты на встрече президентов летом этого года. Думаю, что мы можем констатировать существенный прогресс. Готовится заседание межправительственной комиссии буквально на этой неделе. На прошлой неделе, как я понимаю, состоялась встреча в Москве представителей Торгово-промышленной палаты Южной Осетии с руководством Торгово-промышленной палаты Российской Федерации. Укрепляется договорно-правовая база. Уже более 100 документов у нас согласованы и действуют. И сейчас завершается работа над рядом межправсоглашений, которые имеют прямое значение и важное значение для наших граждан, для россиян, которые живут в Южной Осетии, и в том числе с точки зрения облегчения передвижения, медицинского страхования. Думаю, что все это пойдет на пользу нашим связям. Ну и, безусловно, сегодня нам будет важно поговорить о дальнейшей координации действий на внешнеполитическом фронте. Близится очередное заседание Женевских дискуссий по Закавказью, где Южная Осетия вместе с Абхазией полноправно участвует в рассмотрении ключевых вопросов этого региона. И я уверен, что мы продолжим нашу общую скоординированную линию на обеспечение надежной безопасности наших союзников в этой важной части мира. Мы эту встречу рассматриваем также очень важной для нас и для двусторонних отношений. Хорошо, что она проходит почти под конец года, и мы можем обсудить те вопросы и те дела, которые были в этом году, и наметить какие-то планы на будущий год. Вы справедливо отметили, что есть вопросы, которые переходят в будущий год. Это и те соглашения, которые практически готовы к подписанию. Они, возможно, будут подписаны в новом году. Южная Осетия ценит отношения с Российской Федерацией. Мы считаем Россию главным стратегическим партнером, страну, близкую нам духовно, исторически. В этой связи хотел бы отметить, что в будущем году исполняется 270 лет первому посольству Осетии в Санкт-Петербурге. Мы думаем и над этим событием, как бы его хорошо, достойно отметить. И мы всячески готовы к диалогу, к расширению наших отношений. Это входит в нашу внешнеполитическую линию. Ныфс бавӕрӕн ис, дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй кӕй кусдзысты. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй ӕмӕ экономикон райрӕзты министрӕй нысан ӕрцыд Бекъойты Геннадий. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕргълӕууӕгӕй та Санахъоты Батрадз. Коллективты сӕ ног къухдариуӕггӕнджытимӕ базонгӕ кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Хицауады аппараты ӕмӕ экономикон райрӕзты министрады кусджытӕн бавдыстой Бекъойты Геннадийы. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ уый ивгъуыд къуыри нысангонд ӕрцыд хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй ӕмӕ экономикон райрӕзты министрӕй. Пухаты Эрик коллективимӕ ныхасгӕнгӕйӕ банысан кодта Бекъойты Геннадийы бӕрнон ахаст йӕ хӕстӕм ӕмӕ загъта ныфсы ныхӕстӕ, дарддӕр дӕр афтӕ ӕнтыстджын куыст кӕй кӕндзӕн. Геннадий Герсановича тоже не оставим в стороне, потому что его опыт нам нужен. Он остается при Министерстве экономики, как советник министра. Совместно с Геннадием Борисовичем, я думаю, они проработают вопрос улучшения экономической ситуации республики. На должности заместителя председателя правительства Геннадий Борисович будет курировать и этот блок, экономический, то есть экономический блок, в том числе сфера, которую он возглавлял до этого. Я думаю, что это ответственная должность. Еще раз наши поздравления. Дай вам Бог, чтобы вы справились с этой работой. Бекъойты Геннадий бузныджы ныхӕстӕ загъта бӕстӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Естественно, никто ни от кого требовать не будет, но, естественно, все в рамках должностных инструкций, все в рамках того, что конкретно возложено на каждого, на каждое управление, на каждого заместителя и на каждого работника. А то, что касается коллектива, что аппарата правительства, что Министерства экономического развития, мы не первый день знакомы, мы с ними очень давно, и в этом плане у нас никаких препятствий не будет, так что с первого же дня приступаем к работе. Абон ма хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий раздӕр цы комитеты къухдариуӕггӕнӕг уыд, уый коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног хистӕры. Президенты указмӕ гӕсгӕ сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕргълӕууӕгӕй нысангонд ӕрцыд Санахъоты Батрадз. Уый баныфсӕвӕрдта нырӕй фӕстӕмӕ дӕр йӕ бӕрны хӕстӕ ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзӕн, уымӕй. Хочу выразить благодарность за оказанное доверие. За последние несколько лет, к сожалению, перед нашими предприятиями накопилось немало проблем, которые, безусловно, надо решать оперативно. И Комитет промышленности сделает все возможное, чтобы данные вопросы были решены, чтобы показать положительный результат. Совместно, конечно же, со всеми заинтересованными министерствами и ведомствами. Еще раз спасибо за оказанное доверие. Сделаем все возможное, чтобы улучшать ситуацию. Санахъоты Батрадз раздӕр куыста ацы комитеты сӕрдары хӕдивӕгӕй, хорз зонгӕ у куыстимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ президент ацы кадрон ивындзинӕдтӕ кӕй сарӕзта дӕсӕм ноябры. Тедеты Роза Коцты Аида, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Не мбӕстӕгты бартӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ хъахъхъӕныны нысанӕн амалиуӕгады къабазы уагъд цӕуынц сгарӕн мадзӕлттӕ. Куысты фӕдыл ӕмбӕлон бадзырд фидаргонд кӕй не рцыд, уымӕ гӕсгӕ уал ныридӕгӕн горӕты рабӕрӕг цалдӕр факты. Специалисттӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм басгӕрстытӕ уагъд цӕудзысты районты дӕр. Фарастӕм ноябрӕй фӕстӕмӕ уагъд цӕуынц сгарӕн мадзӕлттӕ амалиуӕгады къабазы куысты тыххӕй закъон куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Уыдон уагъд цӕуынц президенты хӕслӕвӕрд ӕмӕ республикӕйы генералон прокуратурӕйы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Хайад дзы исынц цалдӕр ведомствӕйы минӕвӕрттӕ, генералон прокуратурӕйы адӕмы куыстӕй ифтонг кӕныны фӕдыл ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады, экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл управлениты, пенсион фонды ӕмӕ хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитеты кусджытӕ. Басгӕрстытӕ уадзыны нысан у, цӕмӕй рабӕрӕг уой физикон ӕмӕ юридикон гоймӕгтӕй ӕнӕ ӕмбӕлон куысты фӕдыл бадзырдтӕй кусджытӕ чи ӕххуырсы, уыдон. Составляем акты. Мы уже провели несколько проверок, и получилось так, что мы обнаружили, что у них не заключены трудовые договора со своими работниками. Басгӕрстыты фыццаг бон специалистты къорд рабӕрӕг кодта куысты фӕдыл ӕмбӕлон бадзырд фидаргонд кӕй не рцыд, ахӕм ӕхсӕз факты. Банысангонд физикон ӕмӕ юридикон гоймӕгтӕ конд ӕрцӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ, кусджыты куысты бартӕ кӕй фехӕлдтой, уый тыххӕй, банысан кодтой генералон прокуратурӕйы. Генеральная прокуратура Республики Южная Осетия доводит до вашего сведения физических и юридических лиц необходимости оформления трудовых отношений со своими работниками и соблюдения их прав. Дополнительно разъяснительные Разъясняем, что за уклонение от оформления или ненадлежащее оформление трудового договора либо заключение гражданско-правового договора, фактически регулирующего трудовые отношения между работником и работодателем, предусмотрена административная ответственность по статье 5.27 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, за совершение которого на работодателя может быть наложен административный штраф на должностных лиц в размере от 10 тысяч до 20 тысяч рублей, на лиц, осуществляющих предпринимательскую деятельность без образования юридического лица от 5 до 10 тысяч рублей, на юридических лиц от 50 до 100 тысяч рублей. Куысты бадзырд фехалыны фӕдыл цаутӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл басгӕрстытӕ уагъд цӕудзысты районты дӕр. Генералон прокуратурӕйы минӕвар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сгарӕн мадзӕлтты нысан у паддзахад Аланийы территорийыл хицӕн къабӕзты чи кусы, уыцы адӕймаджы бартӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ хъахъхъӕнын. Тыбылты Эльвира Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд Абон. Ӕвзӕрстытӕ дыууӕ ӕвзонг республикӕйӕн дӕр дӕттынц мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон стабилондзинад ӕмӕ ӕргомдзинад, банысан ӕрцыд Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджыты рдыгӕй. Ацы бӕстӕты ӕвзӕрстытӕм сӕ хъус дардтой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ сӕ фӕстиуджыты тыххӕй радзырдтой нӕ исӕн къордӕн. 11 ноябры Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты уагъд цыдысты республикӕтӕн сӕргълӕуджыты ӕмӕ парламенттӕм депутатты равзарыны фӕдыл ӕвзӕрстытӕ. Хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Донецкы адӕмон республикӕйы ӕвзарджытӕн сӕ 60% схъӕлӕс кодтой Денис Пушилинӕн, кӕцы ныры онг ӕххӕст кодта ацы республикӕйы къухдариуӕггӕнӕджы хӕстӕ. Уыцы бон ма Луганскы адӕмон республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Леонид Пасечник, кӕцыйы тыххӕй схъӕлӕс кодтой ӕвзарджытӕн сӕ 60%. Наши все усилия были не напрасны, чтобы люди, которые погибли, которые защищали, чтобы их борьба, их, может быть, жизнь и смерть были не напрасны. Ӕвзӕрстытӕ куыд уагъд цыдысты, уымӕ сӕ хъус дардтой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон банысан кодтой, ӕвзарджыты активондзинад ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ ӕргомӕй уагъд кӕй ӕрцыдысты, уый. Уымӕй уӕлдай сӕвӕрыны ацы ӕвзӕрстытӕ дыууӕ ӕвзонг республикӕйӕн кӕй дӕттынц мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон стабилондзинад ӕмӕ ӕргомдзинад. Сымах фехъуыстат уӕрӕсейаг депутаттӕ се ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты куырдиат, кӕцытӕ фарст ӕвӕрдтой Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. Уыдон ӕмӕ мах дӕр уырны, сӕ хӕдбардзинад нымад кӕй ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Банысан кодта Хуссар Ирыстойнаг цӕстдарджытӕй сӕ иу, президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Джуссойты Алан. Коцты Зӕринӕ, Тъехты Диана, информацион рауагъд Абон. Басгӕрстой рынчынты, бакодтой сыл лӕвӕрттӕ дӕр. Парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй уагъд цӕуы акци Сӕкӕрнизы ныхмӕ тохы ӕппӕтдунеон боны цытӕн ӕмӕ уал райдыдта Знауыры районӕй. Акцийы хайадисджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый аххӕсдзӕн, цалынмӕ сӕкӕрнизӕй рынчынтӕ иууылдӕр басгӕрст не рцӕуой, уӕдмӕ. Ӕрвылаз дӕр цыппӕрдӕсӕм ноябры нысан цӕуы сӕкӕрнизы ныхмӕ тохы ӕппӕтдунеон бон. Уый хӕдразмӕ парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй республикӕйы сӕйраг эндокринолог Быценты Индира ӕмӕ парламенты сӕрдар ӕххуысгӕнӕг Гӕбӕраты Инара сфӕнд кодтой ацы уӕззау низӕй рынчынтӕн сӕрмагонд акци ауадзын. Уый тыххӕй рынчынтӕн басгӕрстой сӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ сын бакодтой лӕвӕрттӕ. Мы решили, значит, с помощью наших ведущих специалистов нашей больницы тоже провести акцию такую, чтобы выехать по районам Республики Южная Осетия и обследовать людей на сахар. Выезжает главный специалист республиканской больницы нашей зав. Отделением Биченова Индира Ивановна. Они уже получают квалифицированную консультацию от врача, от специалиста, получают лекарства, которые нужны при диабете, а также получают в подарок набор диабетика, называется, продуктовый набор, и все больные, которые у нас по районам и в городе, они получают вот этот набор в подарок от партии «Единая Осетия». Акци райдыдта Знауыры районӕй. Ам адӕмӕн уый тыххӕй фехъусын кодтой развӕлгъау ӕмӕ дохтырты ӕрцыдмӕ ӕрӕмбырд сты иу ранмӕ. Дохтыр-эндокринолог Быценты Индирӕ райста рынчынты ӕмӕ кӕд бирӕ уыдысты, уӕддӕр алы пациентмӕ дӕр здӕхта ӕмбӕлон хъусдард. Лӕмбынӕгӕй басгарын ӕмӕ сын сӕкӕры ӕмвӕзад сбарыны фӕстӕ иуӕй-иу рынчынтӕн рафыста хостӕ, цалдӕр адӕймаджы та арвыста республикон рынчындонмӕ. В Знаурском районе, к сожалению, нет эндокринолога, поэтому здесь очень актуально было приехать нам сюда, чтобы провести вот этот прием. Да, этот прием мы сейчас как бы приурочили ко дню борьбы с диабетом, но мы будем сюда приезжать каждый месяц почти что, я так рассчитываю сейчас. И обследовать тех больных, которые здесь находятся на учете. Это порядка 80 человек с сахарным диабетом. Обеспечение лекарственными препаратами здесь такое же, как и в городе. И я думаю, что и в других районах, я посмотрю по районам, когда мы поедем. То есть не все препараты имеются в наличии. Инсулины есть сейчас пока в наличии. Таблетированные препараты, в частности Галбусмет, Амарил, пока что у них в дефиците. Но мы надеемся, что дефицит скоро будет устранен. Акция идет и началась по инициативе главного эндокринолога Печенова Индиры Ивановны, эндокринолога Республики Южная Осетия. Она обратилась за поддержкой в партию «Единая Осетия», в частности, к председателю партии Таттаеву Алану Сергеевичу. Он моментально отреагировал. Были привлечены абсолютно все члены партии, депутаты. И, конечно, все приняли активное участие, поддержали. Быценты Индира ма бузныджы ныхӕстӕ загъта акцийы хайад чи райста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Отдельно хотелось бы сказать благодарность нашей партии, нашей, потому что я в ней состою, «Единая Осетия», во главе с председателем партии Таттаевым Аланом Сергеевичем, а также помощником президента Давидом Газзати, а также советником парламента, спикера парламента Габараевой Инары Феликсовне за очень активную помощь в этой акции. Спасибо им большое, без них этой акции не было бы. Знауыры районы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой парти Иугонд Ирыстонӕн ахӕм ӕххуыс ӕмӕ аудындзинады тыххӕй. Стыр бузныг уын, афтӕ кӕй ӕрцыдыстут мӕн, кӕй ауагътой афтӕ обход. За все спасибо вам. Парти Иугонд Ирыстон республикӕйы цӕрджытӕн кӕны алыхуызон ӕххуыс. Ацы акци дӕр сын фыццаг нӕу. Знауыры районы фӕстӕ бабӕрӕг кӕндзысты республикӕйы иннӕ районтӕ дӕр. 14 ноябры та ахӕм акци уагъд цӕудзӕн Цхинвалы. По городу Цхинвал будут тоже делать анализы не только больным, но и всем желающим. Эта акция, скорее всего, будет проходить, если погода нам позволит, на центральной площади. Там будет стоять машина, там будет все, чтобы любой гражданин республики, города мог подойти туда и просто секундное дело сделать анализ крови на сахар и проверить себя. Это, по-моему, никому не помешает, это и не навредит. Наоборот, человек будет уже спокоен, уверен, даже если ничего не выявится. Если, не дай бог, конечно, выявится, уже будут консультации, рекомендации врача и постановка на учет и обеспечение всеми необходимыми лекарственными средствами со стороны Минздрава, которые на сегодняшний день выдаются бесплатно данной категории больных. Тадтаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы акци 14 ноябры нӕ фӕуыдзӕн, фӕлӕ уагъд цӕудзӕн, цалынмӕ рынчынтӕ иууылдӕр басгӕрст не рцӕуой, уӕдмӕ. Уыдон нымӕцы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты дӕр. Эндокринологӕй дарддӕр ма рынчынты сгардзысты ӕндӕр дохтыртӕ дӕр. Благо у нас полное понимание и со стороны Министерства здравоохранения есть, и они готовы нам предоставлять таких врачей, профильных терапевтов, там, кого надо, чтобы людей мы смогли обследовать, потому что мы все знаем, что та диспансеризация, которая прошла недавно в республике, она не смогла за тот короткий срок, который у них был, охватить все население Республики Южная Осетия. Иу басгӕрстӕй адӕймаг не снӕниз уыдзӕн. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы дохтырты амындтытӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг та баст у рынчынӕн йӕхиуыл. Ӕнӕмӕнг хъуыддаг у ӕрмӕст организмӕн ӕххуыс кӕнын нӕ, фӕлӕ ма хъӕуы алыхуызон низтӕй развӕлгъау хи бахизын, хъӕуы царды активон хуызӕй архайын, раст хӕлц хӕрын ӕмӕ ӕнӕниздзинад сгарыны фӕдыл рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ специалисттӕм цӕуын. Чысиаты Алинӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Пантеонӕн йе ддаг хуыз дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта йӕ нысаниуӕгӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ, кӕцытӕ скъуыддзаг кӕнынц пантеонимӕ баст фарстытӕ. Ныридӕгӕн куыст цӕуы ацы бынаты хӕрзарӕзтадыл. Стӕй Ирыстоны интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу Джусойты Нафи ингӕныл цырт сӕвӕрыныл. Аразджыты архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Нӕ горӕты ныгуылӕн хуссарӕрдыгӕй ӕрӕвнӕлдтой национ пантеоны арӕзтадмӕ. Уый саразыны нысан у, цӕмӕй сӕнусонгонд ӕрцӕуой Хуссар Ирыстоны политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой зонад, культурӕ, аивады фадгуыты рӕзтмӕ ӕмӕ сын ис сӕрмагонд лӕггӕдтӕ Фыдыбӕстӕйы раз. Национ пантеоны фыццаг бавӕрдтой Ирыстоны интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу Джусойты Нафийы. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы уымӕн йӕ ингӕн гранитӕй сфӕлындзыныл ӕмӕ уый фӕстӕ уымӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн поэты бронзӕйӕ арӕзт цырт. Къамисӕджы уыди мӕ проект равзӕрстой. Мӕ райдыдтам августы аразын. Куыст ацыди мӕнӕ ӕхӕдӕг ну там мӕнӕ мӕ фӕстӕ уже фӕуд кӕны йӕ гранитный куыстытӕ, скульптура дӕр ын сарӕзтой скульптура. Джени почти 2 метра, метр 95 йӕ бӕрзӕндӕн Джени лӕугӕ Нафи. Раздӕр нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд конкурс Нафийы ингӕныл цахӕм цырт ӕвӕрд ӕрцӕуа, уый нысанӕн хуыздӕр эскиз равзарыны фӕдыл. Сӕ куыстытӕ бавдыстой ӕрмӕст бынӕттон нывгӕнджытӕ ӕмӕ скульптортӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕгатирыстойнаг специалисттӕ дӕр. Сӕрмагонд къамис хуыздӕр макетыл банымадта цхинвайлаг скульптор Бекъойты Аланы куыст. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ цырт сӕвӕрынмӕ хъавыдысты ахуыргонды амӕлӕты афӕдзы бонмӕ, фӕлӕ сӕ фӕнд нӕ сыххӕст. Ныр уыцы рӕстӕг ахастой азы кӕронмӕ. Скульпторы хъуыдымӕ гӕсгӕ, пантеон ӕддаг хуыз йӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта йӕ нысаниуӕгӕн. Скульптурӕ уже фӕдӕн, форматаджы систой мӕ, зӕджы хъӕвтӕн йӕ бронзовый литеорадчествоймӕ мӕ махмӕ уыш условитӕ нӕй. Куыд план кӕнӕм, афтӕ кӕд исты мӕнӕ куыд зынымбанчы форс-мажоры ниттӕджы ма суа, уӕд мӕйы фӕудмӕ хъуамӕ йӕ сцӕттӕ кӕнӕм иуылдӕр. Республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ национ пантеоны уыдзӕн горӕты администрацийы дӕлбар. Уый уыдзӕн сӕрмагонд ӕхгӕд бынат ӕмӕ йӕм иу уыдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг коммуникацитӕ. Горӕты администрацийы хӕсджын уыдзӕн, цӕмӕй скъуыддзаг кӕна пантеоны территорийыл хӕрзарӕзтады ӕмӕ ингӕны уӕлӕ цахӕм цыртытӕ ӕвӕрд ӕрцӕуой, уыцы фарстытӕ. Руководством и правительством республики выделены необходимые финансовые средства в размере порядка 3,5 миллионов рублей для того, чтобы создать мемориал, мемориал великого сына нашего народа. Не каждый народ может похвастаться, что у них есть такой же великий человек, как Нафи Джусоев у нас был. Поэтому мы к этому делу должны отнестись с максимальной серьезностью. Все работы должны будут выполнены в срок по намеченным планам. Это конец декабря 2018 года. Я очень надеюсь, что все будет достойно выполнено, потому как, еще раз повторюсь, Нафи был не только сыном, великим сыном нашего народа, но он был во всем мире очень известным человеком. Поэтому, когда гости будут к нам приезжать, они должны видеть наше уважение к достойному сыну и достойному представителю великого аланского народа. Абон не хсӕн чи нал ис, уыцы зындгонд гоймӕгтӕн пантеон саразыны кӕй хъӕуы, уый тыххӕй рагӕй дзырд цыд. Ныр ацы фарс скъуыддзаг ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы хъӕппӕрисӕй. Афтӕмӕй фидӕн аз Цхинвалӕн ныгуылӕнӕрдыгӕй ног хъӕумӕ бацӕуӕны рахиз фарс уыдзӕн Ирыстоны культурон хъӕздыгдзинады объект, зындгонд адӕймӕгты национ пантеон, цыран алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн Джусойты Нафи, стӕй нӕ бӕстӕ иннӕ зындгонд адӕймӕгты рухс нӕмттӕ ссарынӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд абон. Историйӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисын ахӕм фадат ис нӕ республикӕйы ӕвзонг фӕлтӕрӕн. Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центр та радон хатт уадзы конкурс историйы фӕдыл ӕмӕ йӕ уӕлахиздзаумӕ программӕ «Здравствуй, Россия»-йы фӕлгӕтты ӕнхъӕлмӕ кӕсы балц Уӕрӕсемӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центр та радон хатт уадзы конкурс историйы фӕдыл. Конкурсы хайад райсын сӕ бон у фӕсивӕды минӕвӕрттӕн, хистӕркъласонтӕн ӕмӕ райдиан курсыты студенттӕн. Историуарзджытӕ алыхуызон историон факттӕм чи цымыдис кӕны, уыдон хъуамӕ сӕ куыстытӕ бавдисой ӕртӕ номинацимӕ гӕсгӕ историйы сыфтӕ фӕлдахгӕйӕ. Уӕрӕсейы горӕттӕй сӕ иуы фӕдыл ныффыссын ӕмӕ ӕртыккаг номинаци та у Уӕрӕсе мӕ райгуырӕн къуымы истори, цыран радзурын хъӕуы дыууӕ бӕстӕты хӕларадон ахастытыл. Целью этого конкурса является популяризация историко-культурного наследия России и Республики Южная Осетия среди молодежи. Также это и патриотическое воспитание подрастающего поколения, формирование нового поколения историков республики. Куыстытӕ бавдисын хъӕуы Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центрмӕ. Уым фыццаг этапы равзардзысты хуыздӕр куыстытӕ, дыккаг этапы та фыццаг туры хайадисджытӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзурдзысты, цы темӕ равзӕрстой, уый фӕдыл ӕмӕ бахъахъхъӕндзысты сӕ куыстытӕ. Куыстытӕн аргъ кӕндзысты историктӕ, паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ. Уыдон ма дыккаг туры хайадисджытӕм дӕтдзысты фарстатӕ дӕр. Каждый год Россия устраивает такое интересное путешествие для ребят, для знакомства более ближнего с городами России, достопримечательности. Это очень интересные экскурсии происходят. Конечно же, РЦНК продумает совместно с университетом специальные призы. Озвучивать мы их не будем, но ребята будут довольны. Историйы фӕдыл конкурсы уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты алыхуызон лӕвӕрттӕ ӕмӕ уӕлахиздзауы дипломтӕ. 15 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕй уӕлахиздзау чи суа, уыдонмӕ программӕ «Здравствуй, Россия»-йы фӕлгӕтты ӕгъӕлмӕ кӕсы Уӕрӕсемӕ балц. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕн ахӕм программӕ организацигонд фыццаг хатт не рцыд. К нам идут люди, идут со своими предложениями, со своими идеями, со своими чаяниями. Вы знаете, идут даже иногда с такими вопросами, которые, в общем-то, российский центр не занимается. Но мы по мере своих возможностей все равно стараемся помочь, подсказать, куда обратиться людям с решением их проблем. Хочу сказать, что мы готовы здесь встретить всех и помочь всем, и будем продолжать стараться, чтобы людям в Южной Осетии было интересно приходить сюда, чтобы они шли сюда с удовольствием. Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцовы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ис бирӕ фӕндтӕ, сӕ зӕрдыл ис культурон ӕмӕ ахуырадон проекттӕ ӕххӕст кӕнын. Ныр та сӕ зӕрды ис нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитетимӕ иумиаг конкурс бацӕттӕ кӕнын. Мы планируем в конце года провести такое как бы подведение итогов во многих номинациях «Молодой человек года», если можно так выразиться. То есть там будут отмечены молодой учитель, молодой строитель, молодой военный. Очень много номинаций внесли какой-то вклад в развитие республики. Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ архайынц, цӕмӕй кусой республикӕйы ӕппӕт ӕмбӕстӕгтимӕ. Уым цы проекттӕ бацӕттӕ кӕнынц, уыдон арӕх хатт фӕисынц дӕрддзӕф хъӕуты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад цы проекттӕ ӕмӕ цымыдисон конкурстӕ бацӕттӕ кӕны, уыдон тыххӕй бӕстон информаци гӕнӕн ис базонӕн сӕ сайтыл. Афтӕ ма информацийы фыст ӕрцӕуы мӕнӕ ацы стендыл, кӕцы ӕвӕрд у Уӕрӕсейаг центры раз. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Спорты хуыз самбойы фӕзындыл стайазы сыххӕсты цытӕн Беслӕны уагъд ӕрцыд Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат самбойӕ. Ерысты хайад райстой Дзауы районы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ, уыдон рамбылдтой дыууӕ бронзӕ майданы. Ахӕм ӕнтыст бафтыд Козаты Георгий ӕмӕ Беджысаты Арсены къухты. Дзауаг спортсментӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Беджысаты Гия ӕмӕ Хъоцыты Тамерлан. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.